สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hello. Hello. Eˬ, aˬ maˇ le naˍ. Eˬ, aˬ maˇ le. Yaꞈ hk'aˇ leh, nawˬ teˇ hkui a ciˉ awˬ bon te leh teˇ hkui tawˆ piˇ a ve วิทยุ awˬ hk'aw laˇ. Yaꞈ puiˉ awˬ วิทยุ maˇ tawˆ ve aˬ. Eˬ, hk'awꞈ htaˇ tawˆ htawˇ maˇ k'oˆ laˇ neˬ. Eˬ, OK, OK. Ngaˬ hui bon hto chi teˇ maˬ ngaˬ teˇ haˉ leh le na chehˇ ve saˍ laꞈ ma. Maˇ mawˬ daꞈ ve awˇ chi hk'awꞈ hpaˆ gaˬ-oˬ ve maˇ mawˬ daꞈ k'awꞈ kaꞈ chehˇ naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Eˬ, aˬ maˇ meh le, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi. Ngaˬ ve awˬ nyi paˍ oˇ ve awˬ caˍ tiˍ meh teˇ chaw k'o leh k'o, awˬ tcuh a tehꞈ tehꞈ k'o a ci meh ve. Laˇ hoꞈ ma heuˆ leh chehˇ a k'oˆ maˬ hk'e k'oˆ a baˆ k'o k'awꞈ kaꞈ chehˇ naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Eˬ, OK, OK. Eˬ, eˬ, OK. Eˬ, eˬ, OK, OK. Eˬ le, chaw mawˇ โทรศัพท์ te laˬ laˇ leh le, yuˬ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ heˆ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Haw jaˇ haw jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le, chi teˇ ceuˬ. Maˇ hpaw k'o kaꞈ chehˇ maˇ g'a-o law mehˍ le, haw jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Gaˬ la peuˬ leh g'a mawˬ peuˬ ve law k'o kaꞈ le, taˍ luˬ peˍ le, teˇ g'aˇ te laiˉ teˇ g'aˇ te chehˇ le, g'a ga chehˇ laˇ tuˬ awˬ pon haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ-o le naˍ. Ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ k'oˆ ma le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ. Yaꞈ nyi co awˬ dawˇ e htaˇ nu hpawˇ aˬ miˍ ไฟป่า geh awˬ le aˬ miˍ hk'aˇ g'a g'aˆ piˇ ve aˉ loˉ hk'aw hk'oˆ awˬ k'o gawˬ lehˬ cawˬ law mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ awˬ k'o gawˬ lehˬ cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hawˉ meuˇ hk'awꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve k'oˆ, po htoˇ tsuhˆ ve k'oˆ hk'a dehꞈ yoˬ le. Ca k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ hawˉ k'awꞈ yaꞈ la k'oˆ lehˬ tsuhˆ ve hk'a dehꞈ law mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o, a le nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, gawˬ lehˬ cawˬ chehˇ sheˍ law le. Meuˇ hk'awꞈ tuˉ k'o haw jaˇ le, haw ve k'oˆ ca k'oˆ kuiˬ a cawˬ le meuˇ hk'awꞈ k'o. Chi teˇ hkui kaꞈ haw chiˇ haw moꞈ te a ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ehˍ hpaw a ve le, ehˍ maˇ hpaw a k'o kaꞈ, a lo chehˇ kaꞈ a g'a-oˬ mehˍ le haw ve hk'a dehꞈ yoˬ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o teˇ geh laˬ leh le, loꞈ la leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ taˍ ve awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le. Aˬ htoꞈ ma naˍ hkawˇ teˇ kaˇ k'oˆ ma ciˉ jeˇ a laˇ heꞈ le, awˬ hkawˇ le hehˇ jaˇ mehˍ le chaw baˬ awˬ tawˆ la-oˬ mehˍ le. Le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ le. Hk'e te leh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ le awˬ bon te leh hto laˇ mehˍ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le, laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law le. Ngaˬ geh awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le, haw jaˇ le, haw tehꞈ haw na yoˬ a lo lo. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chi hk'aˬ hk'e taw taw haw tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Chi teˇ hkui kaꞈ haw jaˇ awˬ meh le. Haw jaˇ peu-eˬ ve yoˬ. K'oˆ kuiˬ aˉ cawˬ le, haw ve hpawˇ k'oˆ laˇ k'o le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ heˆ mehˍ le. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ chaw, aˬ mvuhˬ yawˇ hui ca maˇ mawˬ ve k'oˆ ma, ca maˇ mawˬ k'o ngaˬ naꞈ uˉ te k'ai kaꞈ g'aˇ hteꞈ te loꞈ la ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le loꞈ la leh g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ jaˇ laˇ-oˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ hk'aw le. A lo, ngaˬ geh awˬ kaꞈ laˬ tcuh gaˇ jaˇ. Laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ law mehˍ le. Hk'aˬ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve awˬ te kaꞈ tcuhˉ k'oˆ a laˇ. Laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, ngaˬ geh awˬ maˇ laˬ mawˬ le. Yaꞈ puiˉ nawˉ hkiˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Oˬ, nawˉ hkiˉ ce daˇ hpawˇ le. Awˬ lo, nawˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Zuhꞈ mehˍ jaˇ heˆ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le, haw jaˇ le, haw tehꞈ haw na yoˬ. K'oˆ kuiˬ aˉ cawˬ le haw ve le. Haw jaˇ yaꞈ puiˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ บ้านห้วยเฮียะ ceˇ, ห้วยเฮียะ le อำเภอสิงห์สัง ห้วยเฮียะ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ. Oˬ, le mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ law mehˍ laiˉ kaꞈ. Ngaˬ geh awˬ k'o maˇ laˬ mawˬ le. Laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ law le. Daꞈ jaˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve awˬ te teˇ hpaˍ law k'o, nawˉ hkiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le. Oˬ, le mehˆ kehˬ kaꞈ daꞈ jaˇ laˇ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Eˬ le, kaˇ daꞈ jaˇ meh naˬ hkuꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ naˆ jaˇ ceˇ, yaꞈ nyi mvuhˇ naˆ a le, mvuhˇ naˆ ve yoˬ le. Mvuhˇ naˆ ve mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ ve naˍ, mvuhˇ naˆ ve le aˬ miˍ tuˉ keu jaˇ leh mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma hpehꞈ ve naˍ, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw le. A lo, mvuhˇ yeˬ kaꞈ le, laˬ gaˇ ve naˍ, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le. Laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve law le, laiˉ kaꞈ law k'o maˇ laˬ ceˇ mehˍ le. Laˬ kuiˬ k'o laˬ ve, maˇ laˬ kuiˬ k'o maˇ laˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Huiˍ hk'aˇ lonˉ awˬ, huiˍ hk'aˇ lonˉ awˬ ceˇ. Ca paˍ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ, ngaˬ geh awˬ kaꞈ maˇ laˬ leh haw jaˇ mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le, teˇ hkui law daꞈ haˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ laˇ le. Chaw paˇ a ciˉ gu a haˍ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ laˇ. Hk'e le. Ok, paˍ huiˉ, paˍ huiˍ, paˍ huiˍ, paˍ huiˍ taˇ kaꞈ maˇ laˬ ceˇ le. Caˬ hkui hk'aˆ chaw teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ. Taˇ vaˇ k'o mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ haw ve, zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ g'a-o ceˇ. A lo yoˬ, ngaˬ geh awˬ kaꞈ hk'e hpehꞈ chehˇ ve mehˍ le. สุโขทัย hpawˇ kaꞈ haw ve suh la yoˬ ceˇ. Nawˉ hkiˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. ชัยปราการ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ oˬ. Hkawehˉ caꞈ nawˬ hui aꞈ, nawˬ hui aꞈ hkawehˉ caꞈ le. Nawˬ hui geh mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le. A lo, daꞈ le, nawˬ hui geh mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve le, ha lehˬ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la le a. Chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha le le kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'ai sheˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le chehˇ haˍ nga e ve mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ leh, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le haw jaˇ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, kanˉ te kaꞈ le g'aˇ jehˇ g'aˇ jehˇ leh te le iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˬ le iˉ kaˆ dawˬ maˇ lawꞈ ve chi kaꞈ le, awˬ to hk'aw lo kuiˬ tawˆ e maˇ k'o iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo fiˍ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to naˉ le chehˇ sha puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ le caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ, a yiˇ yuˬ leh le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi lehˬ, yaꞈ nyi lehˬ, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ ve yoˬ le. Vaiˇ jaˇ le yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi lehˬ, 3 ha pa, March ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi 11 nyi yoˬ le, 11 nyi le. Hk'e te leh awˬ ceuˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh awˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ le, 8 naˍ riˍ taˍ leh le, 8 naˍ riˍ taˍ leh le 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ รายการ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ teˇ geh chehˇ a leh le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyiˇ hpawˇ g'a mawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ ceh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ laˇ peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ k'oˆ ve le chi teˇ hkui ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o hpawˇ hpaw na leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ law mehˍ le. Mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ law k'o awˬ cawˬ i jaˇ law le teˇ ha ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve nyi a nyi k'o le, teˇ hpawˇ le le kaꞈ teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 10% hk'e ceh cawˬ law le. A ciˉ cehˇ lehˬ cawˬ heˆ law maˇ cawˬ tehꞈ tehꞈ ve maˇ heˆ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ le, awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw te leh awˬ na hpawˇ hk'a gaˬ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ a ciˉ ciˉ cawˬ a law le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ ve maˇ heˆ le. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 10% hk'e ceh law mehˍ le. Hk'e te leh kaꞈ yaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ haw ve awˬ shaˉ loꞈ la awˬ lawn mehˍ le. Haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ shaˉ le chi teˇ hkui lehˬ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ le haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la peuˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw laiˉ kaꞈ laiˉ te laiˉ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha g'aˇ hteꞈ chiˆ leh haw k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi ve law k'o kaꞈ, taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui law k'o mvuhˇ naˆ ve law le. Yaꞈ nyi le hk'e te leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ a ciˉ cawˬ law le. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 10% hk'e cawˬ taˍ ve law mehˍ le. Maˇ awˬ ve mvuhˇ yeˬ a ciˉ cawˬ ve lehˬ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง ตาก te leh เพชรบูรณ์ chi teˇ taw hpawˇ law le. Yaꞈ nyi chi haw jaˇ k'oˆ gaˇ k'o maˇ heˆ le. Yaꞈ nyi chi haw ve awˬ shaˉ chi 36 taˍ leh 40 องศา taˆ la ve law mehˍ le. Haw jaˇ ve teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. 40 องศา hk'a gaˬ taˆ la ve law mehˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le haw ve awˬ shaˉ 36 taˍ leh 40 hk'e taˆ la ve law mehˍ le. Maˇ awˬ ve le. Hk'e k'o, k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve suhˉ pawˍ 12 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh moˬ kaꞈ fiˆ ve law mehˍ le. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ a ciˉ lehˬ cawˬ law le. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 10% ceˇ. Haw ve awˬ shaˉ k'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o le 33 taˍ leh 40 องศา hk'a gaˬ cawˬ taˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh 15 nyi taˍ le 17 nyi le shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ, taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ tuˉ k'o haw jaˇ heꞈ law le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ loꞈ la maˇ law le. Mvuhˇ gu ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ ehˉ teˇ peuˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ htawˇ kaꞈ 20% taˍ leh 40% ceˇ. Hk'e te leh teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ la leh vaˇ suh kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chaw shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve naˉ le. Hpehꞈ k'ai tuˬ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ laiˉ kaꞈ kaꞈ oˇ ha lehˬ jaˇ le. Nawˉ hkiˇ oˇ ce daˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve k'oˆ laˇ ve le. Mvuhˇ faˉ awˬ kaꞈ laˬ chehˇ ve ceˇ, hoˇ yaˇ sai hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, la pa hpawˇ tuˉ k'o maˇ laˬ mawˬ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hto feu laˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le. Choˬ paˉ oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ g'a kaˇ ve naˉ awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ le nawˬ hui sa taˇ feu laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ ceh tiˉ g'a kaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ hkawˇ kaꞈ g'a kaˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve k'o naˉ le nawˬ hui geh awˬ chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le chi hk'e yuˬ veu laˇ leh le, kaˇ laˇ hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˉ leh kaꞈ le hto feu laˇ sheˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, hto feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Haw ve hk'aˬ hk'e k'ai ve le. A lo yaꞈ puiˉ haˉ tuˉ k'o ngaˬ hui geh awˬ leh a lo haw tehˬ haw na yoˬ le. Awˬ chu a ciˉ cawˬ a ve kaꞈ kuiˬ peu eˬ lawꞈ lawꞈ k'ai le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi le haw jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ le awˬ bon te leh sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ yawˇ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ naˍ buiˬ lonˉ COVID 19 awˬ lawn yawˇ laˬ leh le k'aoˍ maˍ laˇ piˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ a naˍ COVID hpehꞈ maˇ jaˇ k'oˆ laˇ lawˬ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ te tuˉ k'o hpehꞈ maˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e te leh saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ehˉ teˇ hpaˍ ca taˆ piˇ a lawˬ le. Yaꞈ nyi le yawˇ kaꞈ a lo maˇ nga mehˍ le. Le hk'e k'o saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ k'awꞈ ga laˇ peuˬ le. สวัสดีครับ kaꞈ maˇ te mawˬ heˆ nawˬ. สวัสดีครับ le. Awˬ miˇ ma hkawˇ g'a na ve mehˍ le. Tawˇ yaw shehˍ ma leh awˬ hk'e, teˇ hkui maˇ heˆ heˆ ve jaw tawˆ e la le. Awˬ bon g'a mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, hk'awꞈ nawˉ a ciˉ leh kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ sheˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ COVID 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ le nawˬ a ciˉ รายงาน piˇ le. Le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te paˍ yawˇ hui ca laˇ g'a laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ jehˬ teˇ geh na k'ai gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve leh awˬ hk'e COVID caˉ daꞈ ve le. COVID 19 kanˉ te paˍ yawˇ hui ca laˇ g'a taˍ ve chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e 24792 g'aˇ cawˬ ve law mehˍ le. 24792 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo chi 80 g'aˇ chi awˬ hk'e awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la taˍ ve law le, 80 g'aˇ. Hk'e k'o tcuhˍ hk'awꞈ hpawˇ ve hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e 913214 g'aˇ gaˬ law mehˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e chi ve chaw suh ve kaꞈ, RT-PCR hpawˇ tehˆ g'a ve caˇ laˇ ceh le. Chaw suh ve kaꞈ le, chaw suh ve kaꞈ 63 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce mehˍ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ hpawˇ chaw suh ve 1877 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ juˆ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ ve k'awˇ laˇ law k'o awˬ hk'e 125589000 leh awˬ hk'e 61 g'oꞈ hk'e gaˬ law mehˍ le. Teˇ g'oꞈ nyiˇ g'oꞈ shehˆ g'oꞈ. Ngaˬ kaꞈ aˉ nyi htaˇ ca juˇ ve yaꞈ nyi gaˬ leh laꞈ k'aˉ pui teˇ g'uiˬ naˍ le. Hk'e k'o hk'e kaꞈ a naˍ a gawˬ g'a kaꞈ maˇ naˍ hk'e k'oˆ leh le. Chi pa taw leh hk'e yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo le, naˆ tsuhˇ kaꞈ ca juˇ aˉ ve yoˬ le. Hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ leuˉ piˇ le, faˍ g'a ve law le. Oˬ, mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ le, maw chaw awˬ hk'aw lo ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ ve naˉ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ si shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ juˆ ve chaw le สายพันธุ์ Omicron chi ve htaꞈ g'a ga laˇ g'a ve ce le. 100 ve awˬ hk'aw lo 68% ce le. Le, nawˬ hui kaꞈ maˇ g'a juˆ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o dawˇ nyi leh ca juˆ e mehˍ le. Chi ve awˬ nu hk'aˇ nawˬ hui g'a chi nyi tehˆ nyi ve le. Ngaˬ huiˉ ma k'oˆ laˇ leh ca juˆ e ve kaꞈ maˇ heˆ naˉ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ gaˬ le naˍ po laˇ. Yaꞈ nyi chaw suh ve a ciˉ yawˇ la law le, saˍ ca hkaˇ bon a. Le yaꞈ nyi a ciˉ yawˇ la law, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ heꞈ ve naˉ le, hkawꞈ chi shehˆ g'aˇ le. Teˇ nyi teˇ nyi taˆ k'o a hpehꞈ, htaiˇ miˬ chehˇ paˍ a cawˬ le. Chaw mawˇ maˇ oˬ ve chaw mawˇ leh, a naˬ cawˬ ve awˬ moˍ 608 teˇ moˍ ceˇ k'oˆ ma saˍ ca hkaˇ bon le. Yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ sa taˇ teˇ maˬ k'awꞈ g'a kaˇ ve chaw, ngaˬ hui Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le, kanˉ ca te caˇ la ve, maˇ miˬ paˇ chaw kanˉ ca te caˇ la ve chaw teˇ moˍ aꞈ, teˇ g'aˇ naˬ ve law ceˇ k'oˆ ma, yawˇ naˬ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ k'ai kaꞈ, nawˬ naˬ jaˇ ve maˇ heˆ leh, hawˬ hpaˇ awˬ le nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ k'oꞈ e leh, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ca k'awꞈ chehˇ leh haꞈ shaˆ hk'e k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'awꞈ k'oꞈ e k'o shu maˇ k'awꞈ chehˇ tcuh ceˇ le. A lo hk'a caweh hpehꞈ a ngaˬ kaꞈ nyi ma kaꞈ maˇ sha te leh, yaꞈ nyi hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nawˉ hui laˬ boˆ hpawˇ le, yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ a suhˉ teˇ nyi liꞈ ca hiˇ leh awˬ hk'e yawˇ hui awˬ bawehˇ hk'aw ve chaw hpehꞈ ve law ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaˇ ehˉ ve jeˬ yawˇ hk'a geh geuˇ a k'aw leh hk'e chi teˇ hkui yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ g'a kaꞈ to ve law le. Cawˇ hk'e te leh 11 g'oꞈ hk'e kaꞈ to a ve law le. 12 g'oꞈ naˉ hk'e te leh awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ ve kaꞈ teˇ g'oꞈ cawˬ a law le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ oˇ ve caˇ tuˬ ehˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˇ ve yoˬ leh hk'e ciˉ ca gaˉ piˇ ve le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve, 60 70% hk'e faˍ g'a law k'o naˆ tsuhˇ juˇ ve kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve naˆ kaꞈ อนามัย hk'a dehꞈ keu k'oˆ ve law le. Chi ve lehˬ htaꞈ laˇ g'a jaˇ law mehˍ saˍ ca hkaˇ bon le. Hk'a dehꞈ keu cawˇ leh hk'a dehꞈ keu hawˬ ve law k'o naˉ le, le naˆ kaꞈ อนามัย chi kaꞈ ga laˇ g'a jaˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve chaw lehˬ le a yiˇ yuˬ a law ceˇ naˆ kaꞈ อนามัย keu ve le. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 97% hk'e naˉ keu chehˇ law ceˇ laˇ. Keu chehˇ law ceˇ le. Ngaˬ hk'aw hk'oˆ k'ai kaꞈ ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw kaꞈ hk'a dehꞈ keu chehˇ law le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ naˆ kaꞈ อนามัย teˇ hpaˍ cawˬ ve kaꞈ a ciˉ ca k'awꞈ pehˬ piˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ leh le, naˆ kaꞈ อนามัย chi yehˇ peuˬ k'o g'a g'awˆ baˬ ve ceˇ saˍ ca hkaˇ bon. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le แอลกอฮอล์ yuˬ a leh naˆ kaꞈ อนามัย k'awꞈ bawˆ peuˬ ve yehˇ ve oˇ hk'e taˇ te ceˇ mehˍ le. Naˆ kaꞈ อนามัย chi teˇ maˬ ve teˇ pawˆ ceh tiˉ yehˇ g'a ve le. G'a g'awˆ baˬ ve g'awˆ baˬ ve kaꞈ nawˬ k'oˆ hk'e le le, awˬ baˬ ve awˬ hk'aw hk'a dehꞈ te htiˆ leh le, htaˇ hk'a yaꞈ hk'a dehꞈ g'awˆ keu k'oˆ ve naˉ, naꞈ mvuhˇ naꞈ taiˍ taˇ g'awˆ baˬ geuˇ le. Teˇ hpaˍ maˇ shiˍ k'o teˇ hkui ca k'awꞈ htawˇ e k'o le, htaˇ hk'a yaꞈ g'awˆ baˬ teˇ a naˬ a naˬ cawˬ ve chaw htaꞈ caweh leh shu k'awꞈ htawˇ leh k'awꞈ pehˇ g'a kaꞈ maˇ daꞈ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to awˬ pon kaꞈ faˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le shu awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi leh g'a faˍ piˇ puiˉ ve yoˬ le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn naˉ. Hk'e k'o le, hk'e k'o chi teˇ hkui ceˇ haiˉ hpawˇ ve kaꞈ k'awꞈ nyi a nyi saˍ saˍ ca hkaˇ bon le, จังหวัด ceˇ haiˉ hpawˇ yaꞈ nyi a naˬ โควิด hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e k'ai le naˉ le, จังหวัด ceˇ haiˉ hpawˇ ve htaꞈ nyi a nyi saˍ le. Ceˇ maˬ ve awˬ chi teˇ hkui teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi ve hk'a dehꞈ maˇ hto laˇ k'oˆ ma le saˍ ca hkaˇ bon le. สาธารณสุข yawˇ maˇ รายงาน laˇ k'o ngaˬ huiˉ ma kaꞈ nawˬ hui htaꞈ รายงาน laˇ maˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o le yaꞈ nyi 11 nyi ceˇ haiˉ hpawˇ ve a ciˉ รายงาน piˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui จังหวัดเชียงราย awˬ hk'aw lo le, จังหวัดเชียงราย awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e PCR tehˆ g'a ve kaꞈ hk'a caweh maˇ law mehˍ le, 92 g'aˇ cawˬ law le. 92 g'aˇ hk'e te leh awˬ ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ hk'a peu-eˬ ve 95 g'aˇ law le ceˇ haiˉ awˬ kaꞈ maˇ laˬ ve mehˍ le k'oˆ laˇ k'o. Hk'e k'o ATK tehˆ ve teˇ moˍ chi awˬ 1837 g'aˇ cawˬ ve law le, 1837 g'aˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e 1837 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve law le. ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ ceˇ haiˉ ve chaw teˇ g'aˇ suh law mehˍ le. Chaw teˇ g'aˇ suh law le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 25 g'aˇ gaˬ ve mehˍ ceˇ haiˉ ve le. Cawˬ hk'awꞈ hpawˇ ve naˉ hk'e k'o PCR tehˆ g'a ve teˇ moˍ le k'awꞈ lawˇ nyi nyi sheˍ mehˍ le. K'awꞈ kaꞈ k'awꞈ kaꞈ g'a ve awˉ lawˉ teˇ kaꞈ PCR tehˆ g'a ve อำเภอเมือง hk'aw 44 g'aˇ ceˇ, อำเภอแม่สาย hk'aw lo suhˍ g'aˇ, เวียงชัย 18 g'aˇ, เชียงแสน suhˍ g'aˇ, เทิง suhˍ g'aˇ, พาน nyiˇ g'aˇ, แม่ฟ้าหลวง nyiˇ g'aˇ, แม่จ๊า shehˆ g'aˇ, แม่ลาว teˇ g'aˇ, chi awˬ hk'e ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo le PCR tehˆ g'a ve teˇ moˍ naˉ. Hk'e k'o ATK tehˆ a ve teˇ moˍ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Anˇ htaˇ chi awˬ teˇ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo 477 g'aˇ tehꞈ g'a ve yoˬ ce le. Yaꞈ nyi, yaꞈ nyi awˬ teˇ hinˉ hiˉ ha leh maˇ lo le. แม่สาย awˬ kaꞈ 270, แม่ฟ้าหลวง hpawˇ kaꞈ 79 g'aˇ, แม่จ๊าด awˬ kaꞈ 141 g'aˇ, อำเภอพาน awˬ 99 g'aˇ, เวียงป่าเป้า 149 g'aˇ, เวียงชัย 66 g'aˇ, แม่สรวย 75 g'aˇ, เชียงของ 114 g'aˇ, เชียงแสน 54 g'aˇ, เทิง 41 g'aˇ, เวียงแก่น 57 g'aˇ, แม่ลาว 42 g'aˇ, ป่าแดด 14 g'aˇ, พญาเม็งราย 52 g'aˇ, ขุนตาล 29 g'aˇ, เวียงเชียงรุ้ง 59 g'aˇ ce, aˉ nyi htaˇ maˇ cawˬ ve le. ดอยหลวง kaꞈ 14 g'aˇ ce. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve 1835 g'aˇ yoˬ le. Chi hk'e เชียงราย awˬ hk'aw lo ve mehˍ le. Hk'e k'o เชียงใหม่ ve kaꞈ, เชียงใหม่ ve chaw yawˇ สรุป a ve law k'oˆ ma le. Laiˉ nyi ve oˇ hk'e pawˆ a law ma. Laiˉ nyi ve a te leh awˬ hk'e yawˇ k'awꞈ k'oˆ a laˇ ve law mehˍ le. Teˇ hkui ciˉ hpfuhˆ nyi shaˍ. 14 nyi awˬ hk'aw lo ve le, oˇ hk'e te shawˍ k'oˆ a ve naˉ. เชียงใหม่ ve chi awˬ hk'e 14 nyi ve aꞈ yawˇ เฉลี่ย leh k'oˆ maˍ laˇ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ chaw suh ve yaꞈ nyi teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce le. เชียงใหม่ 61 g'aˇ gaˬ la mehˍ le, chaw suh ve chi k'awꞈ hpawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o 14 nyi ve awˬ hk'aw lo chi teˇ nyi ve aꞈ, เชียงใหม่ ve chi teˇ nyi ve aꞈ hk'e 281 g'aˇ cawˬ ve law mehˍ le. Chi hk'e teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 281 g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ ce. Hk'e te leh a, chi ve hk'aˇ awˬ hk'aiˍ k'o naˉ le, awˬ moˍ hk'aw ca geh a ve k'oˆ ve naˉ, cawˬ ve awˬ moˍ hk'aw ca geh a ve chi, ATK tehˆ g'a ve teˇ moˍ le. Yawˇ tehˆ g'a leh awˬ hk'e geh a ve, geh a ve naˉ ne awˉ lawˉ tehˆ g'a mawˬ ve teˇ moˍ le. Chi ve kaꞈ 2636 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce le. Hk'e k'o เชียงใหม่ ve chi kaꞈ hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ law k'o, 15608 g'aˇ ce mehˍ le. Chi awˬ hk'e ผู้ป่วยสะสม le. Hk'e te leh hk'aˇ awˬ hk'aiˍ ATK tehˆ g'a ve teˇ moˍ kaꞈ 87372 g'aˇ yoˬ law le. Chi ve awˬ shaˍ caˬ hkaˇ bon cawˬ hk'awꞈ paˇ ve ceh k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Chi le hk'e k'o chi teˇ hkui naˍ ve naˉ, shehˆ ha pa awˬ hk'aw lo ve naˉ le, chi ve awˬ le, chi ve awˬ hk'aw lo RT-PCR tehˆ g'a ve chi teˇ hkui le hk'a peu-eˬ 15000 g'aˇ hpaˆ naˉ, hk'e k'o ชุดตรวจ ATK hpawˇ tehˆ g'a taˍ ve 87372 g'aˇ hk'e cawˬ taˍ ve le. Hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve naˉ le, ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Taˆ yaꞈ yaꞈ teˇ k'awꞈ maˇ heˆ law le, awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ taˆ e leh awˬ hk'e chi teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e a tcuhˉ maˇ taˆ maˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le, naˍ jaˇ ve k'oˆ laˇ k'o 48000 g'aˇ hk'e cawˬ k'oˆ law mehˍ le, เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn le, a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ ve kaꞈ hpaw mawˬ a ciˉ k'oˆ pehˇ nyi maˇ k'oˆ mvuh jaˇ leh hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ. Eˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ ve kaꞈ le, a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve ceˇ le. K'o, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve ngaˇ mvuhˇmiˬ le. Ngaˇ mvuhˇmiˬ ve aꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawˉ teˇ miˬ hk'e Aˍmeˍriˆkaˍ ceˇ mehˍ le, Aˍmeˍriˆkaˍ. Awˬ lawˉ teˇ miˬ chi awˬ hk'e Aˍmeˍriˆkaˍ, Aˍmeˍriˆkaˍ chi awˬ hk'e 81 laˬ g'aˇ hpaˇ awˬ lawn mehˍ le, 81 laˬ g'aˇ hpaˇ awˬ lawn. Hk'e k'o awˬ hk'e nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e India le, Kaˇlaˇ naˆ mvuhˇmiˬ naˉ, 42 laˬ g'aˇ hpaˇ le. Shehˆ moˍ teˇ moˍ law k'o Brazil le, Brazil kaꞈ 29 laˬ g'aˇ hpaˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e awˇ moˍ teˇ moˍ law k'o France le, oˇ ve kaꞈ 23 laˬ g'aˇ. Hk'e te leh ngaˇ moˍ teˇ moˍ law k'o UK le, meuˇ piˉ laꞈ awˬ moˍ naˉ, England. Chi teˇ moˍ kaꞈ 19 laˬ g'aˇ hpaˇ yoˬ le chi awˬ hk'e. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve shawˍ a laˇ k'o, caˇ laˇ shawˍ a laˇ law k'o awˬ hk'e 5,515,5663 g'aˇ hk'e gaˬ law le. Chi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e chaw suh k'ai ve kaꞈ 6 laˬ g'aˇ hpaˇ awˬ lawn mehˍ le. 6 laˬ g'aˇ hpaˇ mehˍ le chaw suh ve, Covid chi a te leh suh ve 6 laˬ g'aˇ hpaˇ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ve naˍ baꞈ 33 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh k'awꞈ caˉ leh ha lehˬ ve awˬ lawn teˇ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai yoˬ le. Daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi shaw le, yaꞈ nyi taˍ leh shawˉ pawˍ k'ai ve naˉ le, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve ceˇ peuˬ laˇ ve teˇ nyi suhˉ ve awˬ yanˇ teˇ nyi le le kaꞈ naˍ manˇ taˆ ve le. Nawˬ naˍ manˇ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ cheˆ cheˆ k'ai jaˇ k'o, a ma te le k'o teˇ nyi le le taˆ leh yaꞈ puiˉ awˬ hk'e, yaꞈ nyi k'awꞈ yaꞈ e ve ceˇ le. Yaꞈ e ve le, diesel law k'o 3 baꞈ yaꞈ e ve ceˇ. Benzin law k'o kaꞈ 2 baꞈ yaꞈ ve ceˇ mehˍ le. Le naˍ manˇ diesel k'o le, 3 baꞈ yaꞈ leh le, naˍ manˇ benzin k'o 2 baꞈ yaꞈ ve ceˇ le. Oˇ hk'e k'o hk'a lehˬ yeunˇ hkanˍ leh shawˉ naꞈ ca te mehˍ le. Hk'e k'o, a ciˉ yaꞈ la awˬ lawn le, ha lehˬ ve awˬ lawn yoˬ le, mehˆ k'o ca dawˇ a maˇ tawˆ le. Naˍ manˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi a ciˉ k'awꞈ yaꞈ la ve ceˇ le. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ law k'o le, ca keu law k'o, a ciˉ g'a maˇ ve naˉ le, naˍ manˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Le, a ma cawˬ heˆ le naˍ. Yaꞈ nyi chi awˬ dawˇ e htaˇ nawˬ k'ai leh huiˍ jaˇ k'oˆ ma le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ tzuhˬ dawˬ a k'o โควิด maˇ pehˉ g'a k'oˆ ve chaw maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Maˇ heˆ kaꞈ k'oˆ ve law le, tzuhˬ dawˬ a k'o โควิด maˇ pehˉ g'a k'oˆ ve maˇ heˆ ceˇ le. Chaw chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ naˉ le hk'a dehꞈ chi nyi tehˆ nyi leh chaꞈ nyi tehˆ nyi leh mawˬ peuˬ leh le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a kaˇ yaꞈ chehˇ ve, g'a na yaꞈ chehˇ ve le. Na cawˇ g'a tuˬ naˉ le, naˉ le, tzuhˬ dawˬ ve chaw โควิด maˇ pehˉ g'a k'oˆ ve chaw maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Pehˉ g'a ve le, tzuhˬ lehˬ ga laˇ maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ, maˇ heˆ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Le, hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le online hpawˇ hpawˇ duiˬ g'uiˬ sehˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui เครื่องสำอาง k'oˆ ve naˉ hpawˇ duiˬ sehˉ tuˬ ve awˬ pawˆ teˇ hpaˍ online hpawˇ hawˇ a ve maˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma shaˍ ceˇ hk'a bawˬ. Hk'e k'o le chi teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ mehˍ le online hpawˇ le. Hpawˇ duiˬ g'uiˬ sehˉ ve kaꞈ naˉ le. Le, hk'e te leh a, shaˍ ceˇ hk'a bawˬ. Chi teˇ hkui liꞈ sa taˇ awˬ meh bvuhˬ chehˇ ve le, awˬ ha te caˇ ve awˬ meh bvuhˬ ve teˇ g'aˇ le, g'a kaˇ ve le a shaꞈ leh k'ai peuˬ k'oˆ ve le. Teˇ g'aˇ teˇ nyi laiˉ g'aˇ yoˬ. Hello. Ha? Teˇ hkui tawˇ yaw chehˇ ve e haˉ k'awˇ nyi e. E, haˉ k'o, haˉ k'o. Mvuhˇmiˬ loꞈ chehˇ ce, nyiˇ hpaˍ yaꞈ loꞈ chehˇ ce, nyiˇ leh ciˉ oˬ. Choˬ lo kanˇ hpehꞈ loꞈ chehˇ ce, nawˬ naˉ maˬ shiˉ leh, hiˉ maˇ, hiˉ ngaˇ nyi g'aˇ, dawˇ shaˍ pehˍ chehˇ cawˬ mehˍ. Teˇ chi pa taw leh nyi ma hk'aˬ loꞈ chehˇ liˇ, tawˇ hkawˇ ce ve a g'a kaˇ htaˇ hk'a nehˉ na g'awˇ ce. A shu nehˉ naˍ, ngaˬ dawˇ shaˍ chehˇ cawˬ leh shiˍ yaˇ oˬ mehˍ, shiˍ leh hiˉ yaˇ oˬ. Teˇ chi pa taw leh nyi ma haꞈ maˇ mawˇ daꞈ ce mawˇ jaˇ leh chi pa taw leh, dawˇ shaˍ chehˇ cawˬ mehˍ. Teˇ chi pa taw, tawˇ hkawˇ ce ve a g'a kaˇ ve ngaˬ viˉ hto la shaˍ naˍ baˆ piˍ a laˇ, k'oˆ mehˍ. Ngaˬ viˉ hto la shaˍ naˍ baˆ 062-429-7860, teˇ pawˆ k'awˇ g'awˇ shaˍ, 062-429-7860, teˇ pawˆ k'awˇ g'awˇ shaˍ shehˍ pawˆ, 062-429-7860. Hk'e taw leh yaˇ oˬ chi ve haˉ te piˇ a mehˍ. E, ok, ok. Yawˇ kaˇ tuˬ k'o kaˇ ve yoˬ le, ok. Le, g'a kaˇ k'ai peuˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ kaˍ awˬ liˇ law k'o awˬ hk'e, awˬ leh hpawˇ law k'o te luˬ la hpehꞈ ve le. Awˬ leh hpawˇ maˇ heˆ law k'o hk'e sa taˇ teˇ hpaˍ g'aw chehˇ leh, k'awꞈ teˇ hk'aˇ g'aw gaˇ ve kaꞈ k'awꞈ leuˇ ve law le maˇ heˆ k'o le. Hk'e k'o a sheh teˇ hkui shaˍ ma na hk'a bon k'oˆ ve chi, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo awˬ ha te caˇ paˍ awˬ meh bvuhˬ ve laiˉ g'aˇ suh ve k'oˆ ma le. Teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o awˬ hk'e, โควิด hpehꞈ leh suh ve kaꞈ cawˬ ve naˉ laiˉ g'aˇ yoˬ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o awˬ hk'e โควิด maˇ hpehꞈ suh le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, Yaˇ laˆ paˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e awˬ ha te caˇ ve mawˇ jaˇ ngaˬ yaˇ yehˇ htaˇ oˇ awˬ hk'aw hk'oˆ awˬ le. G'oˬ shiˍ chehˇ htaˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ oˇ awˬ suh kaꞈ laˬ leh awˬ ha ca htawnˍ la jaw ve. Co awˬ suhˆ chi de k'oˆ k'o le ngaˬ hui suhˆ chi de awˬ suh, baˬ hkaˇ awˬ suh, baˬ k'oˍ awˬ suh, ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ ca g'aꞈ nyi ve le awˬ hteˆ pfuhˇ leh yawˇ awˬ ha ca htawnˍ la ve a le. Hk'e k'o chi hpaˇ chi awˬ hk'e mawˇ jaˇ ve yoˬ le. สุรพงษ์ k'oˆ ve, สุรพงษ์ ชาตรี k'oˆ naˉ le, สุรพงษ์ ชาตรี k'oˆ ve hk'e k'o, awˬ meh bvuhˬ jaˇ le. Ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ k'o yawˇ awˬ hk'e yawˇ ve awˬ ku chi จารุณี le, จารุณี สุขสวัสดิ์ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o สุรพงษ์ kaꞈ yaꞈ nyi yawˇ kaꞈ a shaꞈ leh peuˬ lawˬ le. Yawˇ awˬ hk'e มะเร็ง hpehꞈ piˇ ve law le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ดารา awˬ meh bvuhˬ ve yawˇ kaꞈ k'awꞈ suh k'ai peuˬ ve yoˬ le. Awˬ suhˉ teˇ suhˉ te leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ leh awˬ hk'e maˇ leh sheˍ ve hk'aoˍ kaꞈ teˇ nyi le teˇ yanˇ le le kaꞈ hpaw kaꞈ tiˉ taw la ve k'o, แตงโม le, น้องแตงโม ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ k'awꞈ na laˇ cawehˇ meh le. Saˍ laˍ oˇ ve แตงโม hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ le, yawˇ ve hk'a de hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ le k'o, hk'a de chi awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ ve hk'a de chi awˬ hk'e suh ve chi ปกติ maˇ heˆ law ceˇ k'oˆ ma le. Chaw yaˇ suh kuiˬ suh cawˇ leh awˬ hk'e suh ve hk'e le maˇ heˆ law ceˇ, iˉ kaˆ ceh caꞈ k'a suh maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ nyi a chi awˬ hk'e nawˬ hui k'oˆ laˇ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ kaꞈ bon lawˬ chehˇ mawˬ le, yawˇ bon yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw. Yaꞈ puiˉ haˉ taˍ lawˬ ve law le, bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to maˇ g'a yuˬ laˬ law shaꞈ ca hkaˇ bon. Oˇ le taˍ nyoꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi kuiˬ awˬ to le suhˍ oˇ ve le พิสูจน์หลักฐาน k'awꞈ le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ te a heꞈ ve naˉ, yawˇ awˬ to chi maˇ yuˬ laˬ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ suh ve htaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawˉ pui teˇ haˉ bon lawˬ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Kuˇ hteꞈ hpawˇ le bon yehˬ hk'aw naˉ le. Hk'e k'o awˬ ha te caˇ paˍ awˬ meh bvuhˬ ve laiˉ g'aˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ bon yehˬ hk'aw k'ai leh bon lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yoˬ law le. Ngaˬ hui bon yaˇ suhˉ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o hk'e ha lehˬ htaˇ maˇ k'oˆ le, dawˇ haˍ gaˇ htaˇ maˇ k'oˆ le, bon lawˬ ve chi awˬ hk'e awˬ g'aˇ maˇ nuˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e suh ve htaˇ kaꞈ le, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve maˇ cawˬ tcuhˉ le. Liꞈ hkawˇ hk'a leh k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve hpehꞈ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e ถ่ายทอดสด kaꞈ te chehˇ mawˬ le. A sheh teˇ hkui ngaˬ hui แตงโม le, แตงโม ภัทรธิดา k'oˆ ve naˉ, yawˇ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ le. Na eꞈ ma yuˬ ve laˇ leh k'awꞈ maˍ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw maˇ chehˇ a leh hk'aoˍ kaꞈ hk'a maˇ gu a taˍ k'oˆ ma shaꞈ ca hkaˇ bon. Ngaˬ ve hk'aoˍ lehˬ chi ma teˇ yoˬ le yaꞈ puiˉ le. Yaꞈ nyi dawˇ e htaˇ nu hpawˇ k'ai ve a lo, iˉ kaˆ g'uiˬ ci daꞈ jaˇ law shaꞈ ca hkaˇ bon. Oˬ le, ngaˬ คลิป chi sehˉ htawꞈ laˇ teˇ hkui hpehꞈ hk'aw keu teh a leh maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Nawˬ oˇ ve hk'aoˍ hk'aˬ hk'e k'ai ve le, yaꞈ nyi co hpawˇ nawˬ maˇ te ve hk'aˬ hk'e k'ai la le. Aˬ miˍ faiˇ paˍ aˬ miˍ hk'aˇ g'aˆ ve g'a ga piˇ ve le. Hk'e te leh awˬ caˇ tuˬ ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ leh le g'a ca ga piˇ ve le. Ngaˬ hui kanˉ te kawꞈ taˍ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o co hpawˇ chi gawˬ e cawˬ law k'oˆ ma. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ve le yaꞈ nyi kaꞈ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve le. Iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ kaꞈ iˉ kaˆ uiˍ a law le, iˉ kaˆ kaꞈ uiˍ a law. Hk'e te leh iˉ kaˆ g'uiˬ ci kaꞈ daꞈ jaˇ le. Guiˇ kuiˬ awˬ te tuˉ k'o daꞈ jaˇ law co hpawˇ maˇ oˬ ve. Hk'e k'o กาแฟดอยอินทนนท์ k'oˆ kaꞈ teˇ yaꞈ cawˬ law mehˍ mehˍ a law le. Yaꞈ nyi co หัวหน้าอุทยาน le, ดอยอินทนนท์ ve yawˇ hui te tawˍ laˇ ve mehˍ a law le. กาแฟ โครงการหลวง a heˆ co hk'oˆ k'ai ve le le. อินทนนท์ awˬ hk'oˆ le hk'e k'o, nu hpawˇ chaw maˇ oˬ ve yaˇ chaw leh le, monˉ chaw chehˇ ve law le maˇ oˬ ve le. Yaˇ chaw leh monˉ chaw chehˇ peu daꞈ jaˇ mehˍ le. Yaˇ chaw chehˇ kuiˬ k'o suhˆ chi haꞈ shaˉ ve, monˉ chaw chehˇ kuiˬ k'o suhˆ htu ve le. Heh te maˇ ve naˉ yawˇ hui. Te mi te caˇ oˇ hk'e te g'uiˬ te a law le. Nu hpawˇ hk'e yoˬ maˇ oˬ ve awˬ hk'e, chehˇ kuiˬ daꞈ, chehˇ kuiˬ daꞈ. Yaꞈ k'aw kaꞈ tuˉ k'o piˇ laˬ miˬ sehˉ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ geh taˇ geh yaꞈ tuˉ k'o naˉ naˉ le. Yaꞈ k'aw te chehˇ laˇ teˇ hkui kaꞈ, teˇ hkui te chehˇ mawˬ heˆ le. Yaꞈ k'aw kaꞈ le hk'e k'o, guiˇ kuiˬ awˬ te daꞈ law le. Ngaˬ hui heh puiˉ hk'aw ธรรมชาติ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'o laiˉ maˬ cawˬ law le daꞈ le. Haw ve awˬ yanˇ law k'o lawˬ k'aˉ haˉ k'aoˆ guiˇ ve chaw nyi ma sha law k'oˆ ma le. Gawˬ e te k'o le iˉ kaˆ ca nyi k'o le. Hk'e ceh ve yoˬ le, nuˇ hpawˇ ve รายงาน laˇ tuˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui, ngaˬ kaꞈ a ciˉ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpu taˇ laˇ leh awˬ hk'e caˇ tuˬ teˇ hpaˍ a suhˉ teˇ nyi ca vuiˬ laˇ leh, yaꞈ nyi awˬ hk'e hteˇ hteˇ leh awˬ hk'e nawˬ hui laˬ boˆ hpawˇ g'a ca taˆ tehˉ piˇ ve le. Hk'e te leh, yawˇ k'oˆ laˇ ve, awˬ nyi ma teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve chaw, a ciˉ yaˇ yehˉ ceh tiˉ dawˇ nawˇ leh ce, yaˇ yehˉ ceh tiˉ, yaˇ yehˉ leh oˇ yaˇ yehˉ cawˬ ve yehˬ k'a ceh, hteˆ k'ai piˇ le, 12 yehˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ leuˉ kaꞈ teˇ hteˆ te k'ai ve, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e 13 hteˆ g'a piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpu g'a ga taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve naˉ, awˬ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e k'o, ngaˬ hui mask g'a taˇ laˇ ve le. Awˬ nyi paˍ paw liꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ kuˉ hteˆ chehˇ ve k'oˆ law le. Yawˇ kaꞈ hk'e k'o, yawˇ kaꞈ a ciˉ leuˉ a sheˍ leh ngaˬ hui ve kaꞈ a ciˉ ca pehˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ laiˉ kaꞈ kaꞈ k'awꞈ loꞈ loꞈ la mawˬ le. Hk'e k'o, awˬ yanˇ g'a ve awˬ hk'aw lo 10 hteˆ hpaˆ hk'e cawˬ e law le. Hk'e te leh oˇ ve k'awꞈ yuˬ leh awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ feu laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn ehˉ 13 ve daꞈ ve awˬ lawn le. Daꞈ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e teˇ lawn cawˬ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e ข่าวจริงประเทศไทย k'oˆ ve awˬ hk'aw cawˬ ve law le. เก่งแบบเป็ด แต่สำเร็จได้เฉย ce le. Yawˇ ve awˬ lawn lonˉ chi awˬ hk'e, a pehˍ hk'e liˇ cheuˬ ve hpehꞈ piˇ ce le. A pehˍ hk'e liˇ hpehꞈ piˇ ce cheuˬ ve. A pehˍ chi hk'aˬ hk'e te cheuˬ le, a pehˍ chi hk'aˬ hk'e k'ai le nawˬ mawˬ k'o, a pehˍ chi hk'aˬ ma ma cheuˬ le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ hk'aw pawˆ ce kaꞈ, iˉ kaˆ hk'oˆ ceh te toˇ g'a ve le yoˬ. Iˉ kaˆ kaꞈ laweh puiˉ ve le, iˉ kaˆ kaꞈ buiˬ puiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ baˬ k'awꞈ tawˆ la k'o hk'e, g'uiˇ to kaꞈ puiˉ ve, poˬ kaꞈ puiˉ ve naˉ, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e, a pehˍ hk'e le cheuˬ piˇ ce le. Teˇ maˬ a pehˍ chi hk'aˬ hk'e yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'o, teˇ maˬ chi awˬ hk'e, a pehˍ chi awˬ hk'e mawˬ vuiˇ ve ce le. Mawˬ vuiˇ leh awˬ hk'e vaiˇ ve, mawˬ vaiˇ leh awˬ hk'e hk'a tawˍ lehˆ te mawˬ g'a ve ce mehˍ le yoˬ. Mawˬ cehˬ daꞈ ve k'o naˉ laˇ awˬ hk'aw k'o le. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, yawˇ chi ปรับตัวได้ดี k'oˆ ve le. ปรับตัวได้ดี k'o, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ kaꞈ loꞈ e gaˬ ve naˉ, yawˇ awˬ to peˍ pa puiˉ ve le. Peˍ pa vaiˇ ve tawˇ pa law k'o, iˉ kaˆ hk'aw pawˆ ce kaꞈ iˉ kaˆ hk'oˆ ceh laweh k'ai g'a ve naˉ, iˉ kaˆ hawˉ k'awꞈ buiˬ loꞈ e kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve oˇ hk'e ve k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ a pehˍ chi hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e te cheuˬ le k'oˆ k'o hk'e, henˇ yuˬ ve vaiˇ jaˇ ce mehˍ le. A pehˍ chi henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo vaiˇ jaˇ ce le. Hk'e k'o awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'e, รับมือกับความกดดันได้เยี่ยม ce le. Hk'e k'oˆ le laˇ awˬ hkawˇ k'o, ความกดดัน naˉ, shu awˬ baˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a kaꞈ yawˇ nyiˉ ve kaꞈ yeunˇ hkanˍ g'a ve naˉ, yeunˇ hkanˍ g'a ve, yeunˇ hkanˍ g'a maˇ ve naˉ, shu awˬ baˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e te nyiˉ piˇ kaꞈ yawˇ yeunˇ hkanˍ g'a ve ce. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e, hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve, htaiˇ hkawˇ k'o อยู่ตรงไหนก็ได้ ce le mehˍ le. Hk'awꞈ kaꞈ kaꞈ chehˇ g'a ve k'o naˉ ne, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ chehˇ g'a ve, iˉ kaˆ hk'oˆ kaꞈ chehˇ g'a ve, iˉ kaˆ hawˉ kaꞈ buiˬ g'a ve le, poˬ kaꞈ k'awꞈ poˬ g'a ve le a pehˍ chi. Hk'e k'o hkawꞈ yaꞈ teˇ yaꞈ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'e, ไม่กลัวสำหรับการเริ่มต้นใหม่ Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve a chi yawˇ hui maˇ ca kawˆ ce le. A pehˍ chi awˬ hk'e, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve chi awˬ hk'e maˇ kawˆ ce le. K'oˆ k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ pawˆ pawˆ law k'o, teˇ teꞈ ceuˬ ca te hpiˇ ca te yaꞈ law k'o, dawˇ i gaˇ i te leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ awˬ to yawˇ ceh luˬ siˆ suh ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ a pehˍ hk'e le hpehꞈ piˇ ce le. A pehˍ hk'e le, a pehˍ chi awˬ hk'e paiˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tu la leh awˬ hk'e k'awꞈ te k'ai ve k'oˆ chehˇ ve le. Suhˍ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. ไม่รอศึกษาทฤษฎี เน้นลงมือทำ Henˇ jawˬ ve ceh tiˉ maˇ te ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e ve ceh tiˉ maˇ ca law caˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo te k'ai ve ceˇ a pehˍ chi le. Oˇ hk'e k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ ngaˬ hui a pehˍ hk'e le cheuˬ piˇ ceˇ le. Suhˍ ceuˬ cawˬ ve a pehˍ hk'e le cheuˬ piˇ ceˇ. Oˇ hk'e le te law k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ สำเร็จ k'oˆ hk'e k'oˆ leh laˇ awˬ hkawˇ k'o, dawˇ law ve hk'e le biˇ la g'a ve k'oˆ law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui chi ve kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ hk'e k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui comment te ve teˇ geh nyi k'ai sheˍ le, teˇ geh nyi k'ai sheˍ. Nawˬ ve awˬ moˍ k'aw teˇ ngaˇ chehˇ mawˬ yawˇ hk'aˬ te leh naˍ, mvuhˇ guiˬ jaˇ le yaꞈ puiˉ chi le. Coˇ hpaw teh ve kaꞈ, coˇ hpaw teh ve, awˬ na taˆ e nyi. Teˇ pawˆ pawˆ k'awꞈ laˇ dawˇ g'a k'aˍ chehˇ law le. Daniel k'oˆ leh k'awꞈ mawˬ daꞈ-aw mehˍ ceˇ mehˍ le. Caꞈ la, meuˇ g'uˇ suhˍ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Dawˇ kaꞈ le, kaꞈ tuˉ a feu laˇ ne daˆ bon ne daˆ kaꞈ le, วันนี้มาคนเดียวเลยครับพี่ ceˇ le. A sheh teˇ hkui ngaˬ iˉ kaˆ hehˉ chehˇ leh a ciˉ lehˬ ve law le, hk'aw hk'oˆ k'awꞈ k'ai yaꞈ la leh le. Bon ne daˆ kaꞈ awˬ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ, Sonia Mobile kaꞈ le. K'ai k'o, chaˆ daꞈ kaꞈ le, teˇ teˇ feu laˇ kaꞈ awˬ bon ve yoˬ. Nawˬ hpaˇ dawˬ k'oˆ leh เฮ้ย คลิปใหม่ ฟ้าเริ่มร้องแล้วครับผม ceˇ le. Mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te ceˇ mehˍ le, hoꞈ hkeˍ le awˬ le, hoꞈ hkeˍ le awˬ suhˉ awˬ naˉ. K'ai k'o hk'e, สวัสดีครับ หล่อทั้งคู่เลยครับ ceˇ le. Bon ne daˆ k'oˆ leh, nawˬ hpaˇ dawˬ k'oˆ leh, g'a chehˇ laˇ-oˬ mehˍ ceˇ mehˍ le. Caꞈ la kaꞈ awˬ ha feu laˇ law le, awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ หมูกระทะ cai ve ceˇ le, vaˇ kuiˬ le, oˇ mehˍ ca hehˉ le. I caꞈ law le, ma ma, dawˇ dawˇ le, hpu ciꞈ teˇ g'uiˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, kaꞈ tuˉ awˬ ha meuꞈ keu suhˍ ha feu laˇ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. YouTube hpawˇ chi awˬ hk'e liꞈ bvuhꞈ ve tcuhˍ caꞈ maˇ maˇ law le. Hk'e k'o, liꞈ bvuhꞈ ve maˇ maˇ kaꞈ le, กดไลค์ กดแชร์ te tuˬ taˇ leuˇ laˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Facebook hpawˇ ve le, teˇ hk'e k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ le. A lo mehˆ kaꞈ a moˍ nawˬ ve chi awˬ mehˆ i jaˇ leh, cawˬ nyi tehꞈ yoˬ le. Chi feuˇ nyi k'o maˇ mawˬ ve, chi feuˇ k'awꞈ te nyi a ve kaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ laˇ le. Feu laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ la ve mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le. Hoꞈ caꞈ hkaꞈ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Hoꞈ caꞈ hkaꞈ hpawˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve le. Teˇ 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 feu laˇ chehˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ awˬ ve kaꞈ tuˉ teˇ mawˬ k'oˆ ma le, teˇ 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 le. Seˇ laˇ yoˬ mehˍ, saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ ceˇ. Haw jaˇ ve laˇ, ngaˬ geh kaꞈ haw jaˇ. Haw jaˇ ve laˇ mehˍ leh, oˇ ve te leh laˇ. Ehˉ hpawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ, haw jaˇ le yaꞈ puiˉ le, ehˉ kaꞈ maˇ gawˬ laˇ le, a ma te na maˇ suh. Eˬ le, a sheh htaˇ awˬ lawˉ bvuhꞈ laˬ maˇ moˍ law le, a sheh htaˇ g'a g'aw ve ceh le. Hk'e maˇ moˍ saꞈ ca hkaˇ bon. Oˇ ve kaꞈ k'awꞈ peuˬ law mehˍ. โทรศัพท์ kaꞈ battery kaꞈ k'awꞈ peuˬ law le. Hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Loꞈ la leh teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve htaꞈ le, mvuhˇ hpeuꞈ suhˍ naˍ riˍ htaˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ ไลฟ์สด laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ law k'o hkehˍ awˬ lawn mehˍ le. Shawˉ a shu hkehˍ te puiˉ ve hkehˍ hiˉ gaˇ ve awˬ lawn shu teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ peuˬ a laˇ k'o nawˬ kaꞈ loꞈ la leh naꞈ uˉ te daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Zoom awˬ hk'aw lo le, Zoom awˬ hk'aw lo loꞈ la hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ Zoom maˇ yehˇ puiˉ law k'o, Zoom g'a keu sheˍ ve nawˬ ve โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o hk'e shawˉ hpeuꞈ suhˍ naˍ riˍ htaˇ k'o hk'e teˇ geh loꞈ la leh awˬ hk'e hkehˍ te ve hkehˍ hiˉ la mehˍ le, hkehˍ hiˉ la. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ ma yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. สวัสดีครับ le.